Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi bersama-sama dengan Ustazah Farida. Apa khabar semua murid-murid? Ustazah harap dan Ustazah doakan semua orang berada di dalam keadaan sihat walafiat. Jadi, pelajaran kita pada hari ini ialah tafsir dengan tajuk Surah Al-Kafirun. Untuk tidak membuang masa, mari kita mulakan kelas dengan membaca doa mula belajar bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Semua orang dah bersedia untuk belajar? Mari kita mulakan pelajaran kita. Murid-murid, surah Al-Kafirun terletak di dalam Al-Quran juzuk 30. Al-Kafirun bermakna orang-orang kafir. Surah Al-Kafirun merupakan surah yang ke-109 dan mengandungi 6 ayat. Surah Al-Kafirun disebut sebagai surah Makkiyah, yakni surah yang diturunkan di Mekah. Baik murid-murid, kita dah pernah belajar bagaimana Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila diutus sebagai rasul dan diperintah untuk berdakwah, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjalankan tugas tersebut dengan bersungguh-sungguh. Nabi mengajak semua orang untuk beriman kepada Allah, untuk beribadah kepada Allah sahaja dan mengakui Allah adalah Tuhan yang Esa serta Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah. Yang biasa kita sebut di dalam 2 kalimah syahadah, itulah yang didakwahkan oleh Nabi. Apa dia? Ungkapan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita ulang sekali lagi. La ilaha illallah. Tidak ada sama sekali Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah. Dan Nabi Muhammad adalah Rasul Allah. Jadi begitulah dakwah yang Nabi jalankan dan akhirnya ada juga orang-orang yang kita sebut sebagai sahabat Nabi yang memeluk Islam, beriman kepada Allah, mengakui Nabi sebagai Rasulnya, kemudian sama-sama Nabi beribadah hanya kepada Allah. Tetapi di Mekah, orang-orang Quraisy tidak suka. Orang-orang kafir Quraisy ini mereka tidak suka dengan dakwah Nabi dan mereka selalu marah-marah kepada sahabat-sahabat Nabi, marah-marah kepada Nabi dan mereka berbuat banyak kejahatan. Tetapi pada suatu hari, mereka pun berbincang sesama mereka. Mereka membuat pertemuan, membincangkan rancangan untuk bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebenarnya rancangan mereka, murid-murid? Ya, mereka bercadang untuk bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di rumah Nabi sendiri dan betul-betul mereka laksanakan. Jadi, beramai-ramai mereka pun pergi ke rumah Nabi, bertemu Nabi dan salah seorang mereka bercakap, "Baiklah hai Muhammad, jika engkau memang menginginkan kami menyembah Tuhanmu, maka kami akan menyembahnya. Tapi engkau juga harus menyembah Tuhan kami. Biarlah kami menyembah Tuhanmu setahun. Kemudian kamu pula menyembah Tuhan kami selama setahun." Wah, panjang lebar betul mereka berbicara. Jadi, Ustazah dah siapkan ringkasan apa yang mereka kehendaki dan mereka minta supaya Nabi persetujui. Ini yang mereka katakan. Yang pertama, mereka mengatakan orang-orang kafir akan mengikuti Nabi menyembah Allah selama setahun. Dan Nabi akan mengikut orang-orang kafir menyembah berhala mereka selama setahun. Apakah yang berlaku selepas ini murid-murid? Jadi,
Apabila mereka selesai memberikan cadangan mereka, lalu Allah Subhanahu wa taala langsung menurunkan surah Al-Kafirun dan Nabi pun membacakan surah ini di hadapan mereka. Mari kita baca dia bersama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Katakanlah oleh engkau, wahai Muhammad, wahai orang-orang kafir. La a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Wala antum abiduna ma a'bud. Dan engkau pun tidak akan mahu menyembah apa yang aku sembah. Wala ana abidum ma abattum. Dan aku juga tidak akan beribadah seperti mana kamu beribadah. Wala antum abiduna ma a'bud. Dan kamu tidak akan mahu beribadah seperti mana aku beribadah. Lakum dinukum waliyadin. Untukmu agamamu dan untukku agamaku. Jadi itulah yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sebagai jawapan kepada apa yang diminta oleh orang-orang kafir. Jadi adakah cadangan orang-orang kafir tadi disetujui oleh Nabi? Ya, betul. Jawapannya tidak. Baik, sekarang mari kita lihat apakah pengajaran surah daripada yang telah kita pelajari tadi. Mari kita lihat bersama-sama. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala tidak sama dan tidak setara dengan berhala yang disembah oleh orang kafir. Yang kedua, kita hanya menyembah dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja. Dan yang ketiga, toleransi. Apa dia toleransi? Toleransi ialah tolak ansur dalam Islam tidak termasuk mengikuti agama, ajaran dan budaya orang kafir. Maknanya kita sebagai orang Islam tetap dengan cara hidup Islam, dengan ajaran yang diajarkan oleh Nabi kepada kita dan cara beribadah yang dicontohkan oleh Nabi kepada kita semua. Boleh tak kita nak ikut budaya orang kafir? Tak boleh. Agama orang kafir? Tak boleh. Ajaran orang kafir? Tak boleh. Alhamdulillah, selesai sudah pelajaran kita pada hari ini. Ustazah berdoa semoga kita semua dapat memahami, dapat menghayati dan dapat mengamalkan apa yang dipelajari tadi supaya kita bersama-sama mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum kita berpisah, mari kita baca tasbih kafarah bersama-sama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Untuk itu murid-murid, jaga diri, jaga kesihatan dan jangan lupa mengaji. Sampai kita jumpa pada masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.